Sakantikon ia A·chikko koboro rimchaksoa, da·alni koborrangko joljol parakatna. Assam a·dokni New Foundation Rehab Center-ko chipatchina dabia. Re·anggipa July 4 tariko Niksamsing Marakos ka·sanigija Rehab Center-o so·ote siatanina Goalparani nangrimgimin A·chik NGO dolrang Goalparani District Commissioner-na chittiko sedoataha. Ia Rehab Center-o a·sel ong·anian Garo Hills-ni manderangna aro Assamo donggipa A·chikrangna aiao inmanpilaniko ra·baha. Ia a·selrangni bidingo ta·rake niroke kamrangko ka·china gita Goalparao donggipa A·chik NGO dolrang District Commissioner aro Goalparani police dolrangko mol·molaniko dakangaha. Niksamsing Marako so·otgipa manderangko CCTV-o nikna man·an baksana ia Rehab Center-o bang·a namgija kamrangko center-ko chalaienggipa aro nirokenggiparangni ka·anirangkoba nikna man·aha. Adangma somoirangoba ia Rehab Center-o bang·a namgija kamrangko ka·oba center-ko chalaienggipani donuani a·sel mamingkoba parake ma·sina gita man·jaenggen ine NGO dolrang aganangaha. So·ota man·gipa uni jikgipa aro bilsi 4 ong·gipa degipako bate re·angaha. Ua saksan nokdangko chalaigipa ong·ani gimin uni nokdangni manderangna tangka paisarangko on·pilskachina NGO dolrang District Authority-ko mol·molangaha. Ia obostarangko ta·rake niroke Rehab Center-ko chipate aro uko chalaienggipani license-ko bon·atchina aro so·ota man·gipa nokdangni manderangna ta·raken on·pilskaniko dakchina gita NGO dolrang didiangaha. East Garo Hills Do·bu UP School-o da·onaba assistant teacher-ko rimnapkujaenga. East Garo Hills Do·bu Rimding Dipijit UP School-o assistant teacher-ni kamna rimnapkujaenganina Do·bu Regional Unit-ni aham dolrang ta·rakale rimnapchina ajani Education Minister Rakkam Sangmana chitti see DC-ni jako on·e didiataha. Aham dolni janapatani gitade assistant skigipani kamna 2023 bilsion advertisement-ko nakatate interview-ko ra·e matchotatmanahaoba da·ona kingkingba kamo rimnapaniko dakgija donchipenga ine uiatangaha. Andake skulo namgipa skigiparang komiani a·selo skia poraini gadango tangdoani dongjaenga ine janapataha. Iani bidingo jako ra·enggipa dilgiparangko gronge agan golpogrikaniko dake didianggenchimoba ka·dongatani kattarangko agana agre kamna rimnapna ja·ku de·anirangko dakkuja ineba janapataha. Andake Do·bu joni chatro chatrirang aro songdongenggipa manderangni namgnina kamrangko nirokate ta·rake rimnapchina aham Do·bu Regional Unit dolrang Education Minister-ko DC-ni gita mol·molangaha. Tura District and Session Court-o niamrangko ma·siatna training program-ko ong·ata. Bristibar salni bako District and Session Court Turao Early Access to Justice at Pre-Arrest, Arrest and Remand Stage katta bichongko done salsana training program-ko District Legal Service Authority, DLSA, Tura ong·atangaha. Ia training program-ko police officer-rang, court-o bak donggiparang, rai on·anio bil donggipa ukilrang aro legal aid counselor-rangna dingtangmancha agan talate on·na gita ong·atangaha. Ia training program-o DLSA-ni Secretary I.R. Marakba dongpaibako ra·angaha. Ia program-ko ong·atani somoio rim·na skang bail man·ani, dosi donggipako rim·ani aro court-ni bichal ka·e rai on·na skang police-ni ning·o donna man·gijani bidingo Turani Chief Judicial Magistrate J.A. Marak aganangaha. Unbaksana dakna man·ani aro niamrango pangchake dakchakaniko ra·na man·ani bidingoba Chief Judicial Magistrate aganangaha. Reservation roster-ko ja·rikgija kamrangna rimnapaenganiko nirokatchina didiata. Rongrongni MDC Rinaldo K. Sangma, a·dokni department-rango kamna rimnapaniko reservation roster-ko tik ong·e ja·rikjaenganina Personnel and Administrative Reforms B Department-ni Deputy Secretary L.K. Dingdona chitti seataha. A·doko gimik jatrangna dingtang dingtang department-rango apsan ong·e kamrango rimnapna nanganiko High Court tik ka·e reservation roster-ko tarie donani gisepon rule-gija somoirangna skang adita kamrangna joljol rimnapanio dongimin niamko ja·rikjaenganiko uisona gita man·aha ine Sangma janapataha. Meghalaya Public Service Commission, MPSC, kamrango joljol rimnapna gita porikka ra·anirangko dakengon reservation roster-ko ja·rike kamrangna rimnapna ra·chakaniko dakna gita daitoko ra·gipa Personnel Department-ni kamsa ong·a. Unbaksana a·dok sorkarini ning·o dingtang dingtang department-rango kamrangna rimnapna commission-ni kam ka·anirangko name dake nirok simsakna aro ra·chaknaba Personnel Department-ni jakon ong·a ine Sangma janapataha. Andake reservation roster-ko ja·rikgija kamrangna rimnapenganiko nanggipa ja·kurangko de·e mikkangchi rakken simsakgangchina Rongrongni MDC Rinaldo K. Sangma, L.K. Dingdoko mol·molataha. Songsak ramao Alto aro Xylo gari gachatinggrike a·sel ong·a. East Garo Hills Songsak ramao Bristibar latani bako Alto gari AS 01 AW 1328 aro Xylo ML 08 H 3367 baksa chatinggrike a·sel ong·angaha. Ia a·sel ong·anio gari bolgnio asonggipa manderang maming sakgnaniko man·jaha ine koborna parakataha. Chadingrikgipa gari bolgnian adita nosto ong·aha aro do·si donggipa taripiltaie on·a ku·rachakangaha ine ma·sina gita man·aha. A·selo ga·akgipa saksa Teman Siach Marak, Okapara songoni ong·a, jekon manderang ka·sachake uko Tura songjinmaona sale donangaha. Reservation policy-ko nipiltaijachina NGHJRPCC dabia. A·dokni reservation policy-ko dingtangatna miksonganiko nangnikjae North Garo Hills Job Reservation Policy Coordination Committee, NGHJRPCC-ni dilgiparang Expert Committee-ni Secretary LK Diengdohna chiti see mol·molataha. Meghalaya a·dokni reservation policy-kon Indian Constitution-ni Article 15(4) aro Article 16(4)-o dongimin niamrangko pangchake ra·gatesa an·chingni a·dokna dingtangmancha tangdoanio aro poraie skianio ja·manchakgipa jatrangko ra·dona tarigimin ong·a. Meghalayani job reservation policy-ko a·dokni jat gittam chong·motan Khasi, Jaintia aro A·chik jatrangna poraiani a·bao aro kamrangna rimnapanio darangjatgipa mikkang nitegija apsan grik ong·e sualna gitcham dilgiparang tik ka·e on·angaha. Indake ong·oba kakketko niatgenchimode batanggimin bilsirango A·chik jatrang bilongen kal·akaniko man·an baksana man·na nanggipa kamrango gimataona sokaha ine uamang janapataha. Directorate of Economics and Statistics, Government of Meghalaya-ni 2022 bilsio census ka·e a·dok sorkario kam ka·giparangko chane mesokani gitade Scheduled Tribe-ni chu·gimik sak 56,790-oni sak 95,031.69%-ni gitade Khasi aro Jaintia jatrangan bata aro A·chik jatrangde sak 19,774.35% mangmangsan ong·aia ine uiatangaha. Ia janapatgimin sakkirangkoni sorkarini kamrango baditana A·chik jatrang ja·manchakenganiko nikna gita man·aha. Meghalaya Job Reservation Policy-ko Khasi Jaintiana 40% aro Garorangna 40% ka·e suale on·aniara lekkaosa sea dongaia, indiba sorkarini see rakkigiminko niatgenchimode iako da·onaba ja·rikgijaniko nikna man·enga. A·chikrang indita bilsina galchipako man·e rikachoani gadango aro chu·gimik tangdoani ja·manchakanikoba ia dongimin reservation policy-o pangchake A·chik jatni chadamberang sorkarini kamrangna aro chubata gadango poraia seokako man·ani gisepon ia policy-ko dingtangatanichi A·chik jatna bilongen gimataniko ra·bagen. Kakketgipa survey ka·anirangko niatgenchimode A·chik jatni badingchiwalani poraie skia man·gipa kamna rimnapanio aro chubata gadango poraiani cholrang namen komikuengani gimin ia policy baditana kingking gamchataniko nikna man·a ine parakataha. Ia gimikko nigrikani ja·mano expert committee-na adita ka·na nanggni kam aro ku·patianirangko NGHJRPCC-ni dilgiparang janapataha. Socio-economic-ko pangchake sorkarini segatgiminrangko name dake nipiltae A·chik jatna chamgimin quota-ko aro dongimin policy-ko dingtangatna nangnikgijaniko committee ku·patiangaha. A·chik jatni kosako kal·akaniko aro reservation policy-ko dingtangatanichi A·chik jatni man·gniko komiataniara niamni a·palo ong·engani gimin ia pilakko expert committee name dake nipiltaesa ja·ku de·china aganan baksana niamo pangchake bichal ka·na man·anikoba janapangaha. Unbaksana iani bidingo name talbate ma·sie ra·china aro nipiltaianiko dakna skangba committee-ni dilgiparang aro Garo Hills-ni pilak a·jarangona re·e nie manderang baksa agan golpogrikanikoba dakna nanga ine uamang didiangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.